الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ringis sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa li jami'i ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sunanul ghusli, sunah mandi, kathiratun, yaitu banyak, minha, basnya kurang. Yang pertama at-tasmiyatu, membaca basmalah. Yang kedua as-siwaku, bersiwak. Yang ketiga al-qiyamu, berdiri. Yang keempat istiqbalul kiblati, menghadap kiblat. Yang kelima ghuslul kaffaini, membasuh dua telapak tangan. Yang keenam al-madmadatu wal istinsyaku, berkumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung. Yang ketujuh ayyabula qoblal gusli, bahwa kencing ia sebelum mandi. Apabila kana min khurujil maniyyi, apabila adalah ia mandi karena keluar mani. Nah, jadi bilanya penyebab mandinya ini keluar air mani, maka sebelum mandi kita disunnahkan dulu bakamih. Jadi sebelum mandi wajib tuh bakamih dulu. Supaya apa? Supaya barangkali nang tersisa daripada air mani itu tak keluar seberataan. Khawatirnya nang kayak ini mandi, tuntong mandi keluar pulang misalnya cairan mani, iya paksa mandi pulang basah. Nah justru itu bilanya kita mandi karena keluar air mani, habisakan bujur-bujur. Dengan cara apa menghabisakannya? Dengan cara kita bakami. Nah, itu. Terus yang kedelapan izalatul qadhari qablahu, menghilangkan kotoran sebelum mandi. Yang kesembilan al-wudu'u qablahu, berwudu sebelumnya mandi, au ba'dahu, atau sesudahnya mandi, au asna'ahu, atau di pertengahan mandi. Yang kesepuluh ta'ahudul ma'atifi, menjaga lipatan. Yakni al-amakini, yaitu tempat bulu, allati, yang yukhsa adamu usulil ma'i ilaiha, ditakutkan akan ketiadaan sampainya air kepadanya tempat-tempat. Yang ke-11 takhlilus syahri, menyelat-nyelati bulu. Yang ke-12 ad-dalku, menggosok. Yang ke-13 at-tayamunu, menganan. Yang ke-14 at-taslisu, meninggal kali. Yang ke-15 al-muwalatu, muwalat. Yang ke-16 muwalat itu artinya berturut-turut. Arti berturut-turut tuh kayak itu basuh muha, basuh tangan, jangan bekeridit. Nah jadi berturut-turut itu lawanan daripada keridit. Jadi kalau misalnya basuh kepala dulu kena jam 10 kena basuh awak pulang mandi wajib nih. Kena pas johor jam 12 hanyar membasuh batis pulang. Boleh aja lah, boleh.
tetapi nang sunnahnya itu berturut-turut sekaligus. Nah itu tuh bahasa kitanya berturut-turut tuh sekaligus saja. Nya ada nang ma'akali mintuha. Ma'akali mintuha juga Jadinya tuntung berkumpul dua laki bini, tengah malam tuh langsungnya membasuh kepala. Itulah dibasuhnya kepala. Saja kuman diwajibkan Allah Ta'ala dibasuhnya kepala. Kena pas orang ajan taimbe nih mandi lawan mintuhan jadi mintuhan oh berarti malam tadi kada dikumpulinya anakku. Kenapa kada dikumpulinya? Karena inya kada mandi kepala. Padahal orang mandi kepala apabila tengah malam. Nah jemin Tuhan sakone kada jadi yang dapat cucu aku. Padahal berapa bekas sudah malam tadi dah. Nah itu tuh. Paham lah ceritanya lah. Paham juga kan? Berpaham kawinakan nah. Nah jadi salah jelas. Ini contoh bakaridit mandi. Jam 10 berkumpul dua laki bini, jam 10 malam. Langsung inya mandi wajib, tapi nang inya basuh napa tadi? Kepala aja. Nah, tika sini nah. Kurinah begaris di sini le, ya Allah. Kena jam 4 subuh. Napa? Mandi pulang inya, cuma inya kada membasuh kepala nang dibasuhnya sambungannya aja lagi. Sang kamin Tuhan malam tadi kada apa-apaan. Lawan anak sidin kada tahu sudah berapa kali ya Allah. Kenapa? Karena nang minan tuh orangnya pintar. Nah ya Allah itu tuh pintar membongoli. Terus tetapi itu kada sunat, berarti kada dapat pahala sunat. Kada dapat tak? Bapak kayak apa dapat pahala sunat? Itu sekaligus saja mulai membasuh kepala sampai ke bawah dapat pahala sunat. Terus yang ke-16 ayyagtasila mastural aurati, bahwa mandi ia dengan menutup aurat. Yang ke-17 itulah jadi bilanya mandi batil lanjang. Cuma maksud aurat di sinilah. Maksud aurat di sini kemaluan muka, kemaluan belakang. Nah itu tah, itu maksud aurat di situ tah. Kemaluan muka, kemaluan belakang. Kadang menutup aurat apa ngarannya tah? Mulai pusat sampai lutut kada. Maksud aurat di situ as-sawatani jar. Dua nang mau olah supan. As-sawatani itu dua nang mau olah supan, yaitu kemaluan muka dan kemaluan belakang. Sunat atau menutup kemaluan muka, kemaluan belakang? Jangan salah sangka lah. Ujar menutup kemaluan muka lawan kemaluan belakang itu sunat aja jar. Berarti kada bapak pembukaan lah jar. Ini permasalahannya di kamar mandi. Ini permasalahannya di WC mandi nih. Sehingga orang kada melihat. Lain orang melihat, nah itu kada boleh maka becawatan. Haram hukumnya. Lain pulang auratnya itu bilanya ada orang apa? Mulai pusat sampai lutut. Nah itu tah jadi beda aurat babinian tuh kan macam-macam. Ada aurat beserta laki-laki halat, ada aurat beserta lakinya, ada aurat beserta perempuan tuh macam-macam tuh auratnya. Ada aurat ketika begawi. Nah itu mihnah dalam bahasa Arab tah. Kayak itu juga di sini maksud menutup aurat tuh ya minimalnya becawat lah. Nah kalau perlu pakai selawar napa tah? Selawar apa? Selawar nang menutup pusat dan lutut. Tapi di sini nang dikehendaki aurat di situ kemaluan muka dan kemaluan belakang. Gitu. Dan bilanya memacul baju jar pulang sunat membaca bagus toh membaca apa bismillahilladzi la ilaha illahu bismillahilladzi la ilaha illahu gitu. Atau bismillahirrahmanirrahim terus. Yang ke
Yang ke-17 an la yang kuso ma'uhu anso'in, bahwa tidak kurang oleh airnya daripada satu sok. Satu sok itu 4 mud. Rasulullah itu mandi dengan 1 mud. Nah itu Rasulullah mandi mud. Adapun berwudu Nabi dengan 1 mud. Jadi Nabi berwudu 1 mud, mandi wajib Nabi 4 mud. 4 mud itu ya 1 sok ngarannya, itu 4 mud ngarannya. Terus yang ke-18 ayyagtasila fi mahallin la yanaluha fihi, bahwa mandi ia pada tempat tidak memperdapati akannya pada tempat ar-rasyasu oleh percikan. Kaifiyatul masnunatu lil gusli, cara yang disunnahkan bagi mandi. Yang pertama ayyuzilal qazaru qablahu, bahwa menghilangkan akan kotoran qablahu sebelumnya mandi. Min maniyin, daripada mani, au najasatin, atau najis, kabaulin, seperti kencing, au ghairi dzalika, atau selainnya demikian itu. Yang kedua ayyastaqbilal qiblata, bahwa menghadap akan kiblat. Wa ya'tiya bil basmalati, dan mendatangkan dengan bismillah. Summa siwaki, kemudian bersiwak. Summa ghuslil kaffaini, kemudian membasuh 2 telapak tangan. Summal madmadati wal istinsyaki, kemudian berkumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung salasan 3 kali. Wa yanwiya bidzalika sunanul ghusli, dan bahwa berniat dengan yang demikian itu akan sunnah mandi. terus Bismillahirrahmanirrahim. Yang ketiga ayyagsila farjaihi wa ma hawalaihima, yaitu bahwa membasuh 2 kemaluannya orang dan apa-apa yang 2 kemaluan itu maksudnya ya kemaluan muka, kemaluan belakang lah. Terus wa ma hawalaihima, dan apa-apa yang di sekitar keduanya. Biniyati raf'il janabati anhuma, dengan berniat mengangkat janabah daripada keduanya kemaluan. Au biniyatil ghusli, atau dengan berniat mandi. Au biniyatil ghuslil masnuni, atau dengan berniat mandi sunat. Ghuslil jumu'ati, seperti mandi hari Jumat. Yang keempat al-wudu'u qablahu kamilan, berwudu sebelumnya mandi yang sempurna. Yakni bisunanihi, dengan sunat-sunatnya wudu. Wa yu'idu siwaka, maka mengulangi akan bersiwak. Wa ghuslal kaffaini, dan membasuh 2 telapak tangan. Wal madmadata, dan berkumur-kumur. Wal istinsyaqa, dan memasukkan air ke dalam hidung. Wa yalzamuhu ayyastura indahu sawataihi, dan wajibnya bahwa menutup di sisinya sawataihi 2 kemaluannya. Wa yundabu, dan disunatkan
Baqiyatu auratihi, menutup aurat di sisanya. Niyatu hadzal wudu'i, bermula niat ini wudu. Yang pertama, in kana muhdisan. Jadilah artinya ketika orang tuh kadeda di rumah, kawan kadeda di rumah, kawan kadeda di kamar, tetap kenapa yuk menutup kemaluan muka lawan belakang itu disuruhakan. Jadi mandi itu sunat menutup kemaluan muka dan belakang. Tetapi ketika berudu kan sebelum mandi apa yuk? Berudu. Jadi waktu berudu itu wajib menutup kemaluan muka dan kemaluan belakang. Jadi jangan sampai waktu berudu betelanjang bulat. Nah bahasanya kayak itu, wajib kalimahnya di situ. Fayajibu sitruhuma, wajib menutup kemaluan muka dan belakang ketika berudu. Nah, jadi berudu tuh jangan ditelanjang. Ya lah. Itu tah. Jadi waktu kita sorangan tuh nah ada juga aurat sekalinya. Kalau mantang-mantang di kamar sorangan aja lalu betelanjang bulat lah di kamar. Kada ada aurat juga kita di situ. Nah itu. Terus. Niyatu hadzal wudu'i, bermula niat ini wudu. Yang pertama, in kana Kenapa jar? Waktu berudu wajib menutup kemaluan muka, kemaluan belakang. Ketika mandi wajib, sunat menutup. Kenapa? Karena waktu berudu itu kadida juga manfaatnya kita membuka kemaluan muka, kemaluan belakang. Berudu tuh ada kamu membasuh kepala itu. Kadida kalau lah. Kalau membasuh kepala waktu berudu kadida manfaatnya juga kita membuka. Nah waktu mandi ada pang manfaatnya supaya banyu masuk ke dalam. Itu adalah cuma itu kan sunat juga ditutupi pulang. Nah itu. Terus. Yang pertama, in kana muhditsan, jika adalah ia orang yang berudu, muhditsan berhadas, hadasan asghara, akan hadas yang kecil, fayanwi raf'al hadasi, maka berniat ia orang yang berudu akan mengangkat hadas. Nah misalnya inya ini dapat sesuatu yang mewajibkan mandi, contohnya aja keluar air mani atau jima lah kayak itu. Orang nang jima batal wudu lah. Batal kakak wudu kah? Batal. Kenapa? Nyatanya dulu begatok kulit. Ini kada begatok lagi kita masuk. Yalah itu dah. Batal. Lalu hendak mandi wajib batal kada tadi wudunya batal kada? Lalu hendak mandi wajib napa yuk berniat kayak biasa nawaitul udu'a pardon lillahi ta'ala atau nawaitu rab al hadasil asghari kayak udu biasa bang. Nah itu beda dengan orang keluar mani tapi kada batal udunya. Kayak apa cara keluar mani kada batal udu yuk? Kayak apa caranya? Hah? Ngocok batal. Tegatok, ya Allah. Mana tegatok? Apa yuk? Contoh keluar mani tapi kada batal wudunya. Hah? Bah. Hah? Kenapanya? Waktu duduk nih, nah duduk guring. Sakanya waktu guring temimpin apakah lalu tak keluar air mani? Guring berduduk batal lah. Kada. Lalu waktu berduduk tak keluar air mani, guring nih. Maka jus amma di tangan pulang. Ya Allah, ada gampangan. Nah tak keluar air mani, berarti itu ngarannya udunya kada batal. Lain nang guring ihtilam kah? Ya Allah nang guring nang apa ngarannya berabah itu nyata benar batal. Kenapa? Nya guring goiro memakin mak adahun ada ini guring berduduk lalu keluar air mani kada batal udunya. Bahkan kayak apa hendak mandi wajib maka inya baudunya itu berniat sunnatal gusli sahaja aku mengerjakan sunat mandi baudunya kayak itu. Nah itu mun hendak tah. Terus jadi beda lah beda.
Mun kada hadas kecil artinya inya masih kada batal wudu, keluar mani tapi kada batal wudu, maka inya berniat waktu berwudunya itu sunnatul ghusli, sunnat mandi gitu. Terus Yang kedua, wa in kana ghairu muhdisin, dan jika adalah ia orang yang berwudu tidak berhadas, hadasan asghara akan hadas kecil, dalam kurung mutawaddi'an orang yang berwudu, fayanwi sunnatal ghusli, maka berniat ia orang yang berwudu akan sunat mandi. Kama qala sahibu Sofatuz Zubat, sebagaimana telah berkata oleh pengarang kitab Sofatuz Zubat, wa sunnatal ghusli nawa li akbara, dan sunat mandi berniat karena hadas besar, jarida andiddin, yang kosong dari lawanan, wa illal asghara, dan kecuali hadas kecil. Yang kelima, yufidul ma'a ala ra'sihi, mengalirkan ia orang yang mandi akan air atas kepalanya orang yang mandi. Wayanwi, dan berniat indal awwalihi, ketika awal-awal mandi, ambakiyatil badani, dari sisa badan, raf'al janabati, mengangkat janabah, awil guslal masnuna, atau mandi yang sunat. Yang keenam, yata'ahadul ma'atifi, yata'ahadul ma'atifu. apa artinya ta'ahad itu? Memperhatikan. Nah, bila matun apa tuh? Penal lajim kamu tadi kah? Hah? Yang bang mikrofon. Lajim kamu tadi. Tadi. Nah, bila muta'addi memerlukan apa? Maf'ul bih. Nah, kayak bacaannya? Yata'ahadul ma'atifa. Amun ikam sambat ma'atifu, ikam harus menambah kalimah sesudahnya itu pulang. Nang kau jadi maf'ul bih. Bilanya kadida kalimah sesudahnya itu nang jadi maf'ul bihnya, berarti fa'ilnya di mana tuh? Di dalam. Nah, itu baca kitab. Yata'ahadul ma'atifa, memperhatikan akan lipatan-lipatan badan. Yang ketujuh, yufidul ma'a, mengalirkan akan air, ala ma aqbala, atas arah muka, min syikihil aimani, dari arah yang sebelah, dari arah daripada sebelah kanan gitu aja. Daripada sebelah kanan. Summa ma adbara, kemudian bahagian belakang. Ma aqbala tu bagian muka dari sebelah kanan. Terus Summa ma adbara minhu, kemudian bahagian belakang dari sebelah kanan. Summa ma aqbala min siqil aisari, kemudian bahagian muka dari sebelah kiri. Summa ma adbara minhu, kemudian bahagian belakang dari sebelah kiri. nah, jadi mandi itulah basuh kanan dulu. Kanan dulu dibasuh bagian muka, hanya bagian belakang pulang. Karena bagian muka kiri pulang, hanya bagian belakang kiri pulang. Bila sudah itu langsung aja lagi. Nah, jadi basuh kepala 3 kali, kanan 3 kali bagian muka, bagian kiri bagian belakang 3 kali, bagian muka kiri 3 kali, bagian belakang kiri 3 kali. Nyaman aja mengatakan kepala bagian kanan, bagian kiri, yalah. Nah itu hanyar basuh lagi seberataan. Kadang nang mulai batis tuh kada, atau mulai nang di tengah situ dibasuh, yalah kada. Mulai atas turun ke bawah terus.
Mas'alatun, ini satu masalah. Yang pertama, ma illatu, apa alasan fit taqdimi ghuslil farji, pada mendahulukan membasuh kemaluan, bin niyati raf'il janabati, dengan niat mengangkat janabah, al ghuslil masnuni anhuma, atau mandi yang sunat daripada keduanya, likaila yahtaja, supaya tidak berhajat, ila ghuslihima, kepada membasuh keduanya, au massihima, atau menyapu keduanya, asna'a ghuslihi, di pertengahan mandinya, fayantaqidu wudu'ahu, maka membatalkan akan wudunya. Nyatakan wajan in fa'ala, itu lajim sebenarnya. Nah, nyatakan wajan in fa'ala itu lajim, itu in taqada yantaqidu, in fa'ala yanfa'ilu, itu lajim. Ayo bacanya. Fayantaqidu wudu'uhu, Nah, maka batal oleh wudunya. itu nyatakan tadi. Terus amun naqada itu mutaaddi kena, maka membatalkan, maka yunkidul udu'a, angqada yungkidu, atau yang kudu. Terus Fayajibu alaihi, maka wajib atasnya, antawaddoa, bahwa berwudu, ba'dal gusli, sesudah mandi. Jadi kayak itu telah apa ngaranya, kayak ini susunannya telah. Jadi ketika kita mandi wajib, hilangi dulu kotoran-kotoran, kemudian menghadap ke kiblat, membaca bismillah. Umbah itu hanyar basuh kemaluan, itu kisahnya. Basuh kemaluan niat mengangkat janabah. Jadi basuh kemaluan tuh niat nawaitul ghusla pardon lillahi ta'ala, kayak itu. Basuh kemaluan berdahulu. Oh berarti kayak itu jadi basuh kemaluan berdahulu berarti. Umbah membasuh kemaluan hanyar baudo. Jelas lah. Umbah tuntung nah basuh kemaluan muka, kemaluan belakang, kisik, bujur-bujur, hanyar baudo. Baudo kayak biasa ya. Nah, ketika berudu sudah tuntung baudo, hanyar basuh napa tadi? Kepala, hanyar basuh kanan, kiri, kayak itu. Cuma sebelum baudu tadi basuh apa yuk? Kemaluan. Apa hikmahnya? Kenapa jadi sebelum baudu kita basuh kemaluan? Padahal sama ya. Pahabisan gen basuh kemaluan kawai juga. Apa alasannya? Supaya kita jangan lagi membasuh kemaluan ketika mandi wajib, sehingga wudu kita kada batal. Keulanglah. Apa tadi? Kita hendak mandi basuh kemaluan, jadi napa? Nawaitul ghusla pardon lillahi ta'ala. Sahjako wudu karena sahjako wudu jasar sahjako mandi wajib karena Allah taala. Umbah itu hanya kita wudu. Berarti waktu membasuh kemaluan tadi kita wudu kada? Kada. Umbah membasuh kemaluan lalu kita wudu, tuntung wudu, basuh kepala, basuh tangan kanan, tangan kiri, seberatane lagi basuh. Jadi kita umbah tuntung mandi wajib tuh kada perlu lagi wudu nang kedua kali. Kenapa kada perlu lagi wudu nang kedua kali? Jawabannya karena wudu tadi kada batal kita. Kenapa jadi kada batal? Karena kita sudah membasuh kemaluan berdahulu pada wudu. Nah itu hikmahnya kenapa jadi berdahulu tah. Terus Mas'alatun, satu masalah yang kedua. Hal yang darijul hadasul asgaru, apakah terangkat oleh hadas yang kecil tahta gusli ketika mandi amla atau tidak? Hadasul asgaru, hadas kecil, yang dariju termasuk wayartafi'u dan terangkat, walau lam yanwihi, sekalipun tidak berniat, idza igtasala guslan wajiban, apabila ia
mandi nyaringinis. apabila mandi ia akan sebagai mandi wajiban yang wajib kaguslil janabati seperti mandi janabah walam yantakid udu'uhu maka tidak batal oleh wudunya asna'a gusli di pertengahan mandi wala yandariju dan tidak masuk wala yartafi'u dan tidak terangkat al hadasu oleh hadas asguru yang kecil idza igtasala guslan masnunan apabila mandi ia akan sebagai mandi yang sunat fala budda maka harus ayyatawaddoa bahwa berudu qoblal gusli sesudah sebelum mandi atau ba'dahu atau sesudahnya mandi au fi asna'i atau pada pertengahannya mandi ma'a mulahazatit tartibi beserta memelihara tertib. Nah jadi amun mandi wajib itu hadas kecil tak angkat. Artinya bilanya kita sesudah tuntung mandi wajib biar kada buuduan lagi kada bapak selama nih dabitannya selama waktu kita mandi wajib jangan memperbuat sesuatu yang membatalkan wudu. Kalau misalnya sambil mandi wajib sambil menjapai kemaluan nah itu kada keangkat hadas kecil. Atau misalnya sambil mandi wajib sambil takantut dagum mandi wajib ya kalah mati orang gayung kagugur atau bakantut berarti bilanya tuntung mandi wajib inya baudu pulang tak kenapa nya sambil mandi wajib sambil mengerja sesuatu yang membatalkan wudu. Tetapi amun mulai awal nih nah mulai awal inya kada apa tadi nah itu tah maka kada batal. Contohnya nangka ini lah rumit bener bang itu aja ibu itu sudah ya oleh nah itu rumit bener. Jadi orang tadi guring berduduk umbah guring berduduk ihtilam keluar air mani atau air maninya keluar sorangan kehibakan misalnya tah meluncatnya sorangan keluar air mani batal ada wudunya hah kada batal atau tadi jima kah ada bapak juga nah, contohnya pulang tah jima kah ada bapak juga jima batal kalau wudu lah lalu inya mandi wajib waktu mandi wajib nya kada buuduan misalnya kada buuduan waktu mandi wajib kemaluan muka kemaluan belakang itu kada disentuhnya disimburnya aja kawai kalau leh disimbur aja nah disimbur aja pakai mesin pemadam ya itu tadi disimbur aja tak kerjakan nyala membatalkan dulu tak kerjakan lah kada kalau bahkannya kada bakantut pulang sambil mandi tuntung mandi bolehlah sembahyang lah boleh kenapa karena wudu hadas kecil itu termasuk di pada hadas besar. Jadi contohnya kayak itu aja deh orang tuh tuntung jima berkumpul dua laki bini batal kalau wudu lalu inya mandi wajib tapi waktu mandi wajib inya kada menyentuh kemaluan waktu mandi wajib inya kada bakantut tuntung mandi wajib boleh langsung sembahyang boleh beda dengan waktu mandi inya bakantut waktu mandi inya menyentuh kemaluan maka ketika inya hendak sembahyang inya wajib wudu. Kenapa? Karena waktu apa tadi waktu mandi wajib inya mengerjakan sesuatu yang membatalkan wudu. Nah itu tuh pulang permasalahannya ta. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Tapi mun mandi sunat kadalah mun mandi sunat kada teu umpat kayak itu tah. Terus
Ausul masnunati, mandi-mandi yang disunatkan. Wahia, dan ia mandi sunat. Kasiratun, ada banyak. Minha, di antaranya mandi sunat. 1. Ghuslul jumu'ati, mandi hari Jumat. Wahwa, dan ia mandi hari Jumat. Afduluha, paling afdal mandi sunat. Li'annahu, karena bahwasanya qila, dikatakan diwujubihi, dengan wajibnya. Wa yadkhulu waqtuhu, dan masuk waktunya. Bitulu'il fajri, dengan ketika terbit fajar. Wa yakhruju waqtuhu, dan keluar waktunya. Bil ya'si min huduril jumu'ati, dengan selesai menghadiri salat Jumat. Wa yusannu, dan disunatkan. Liman yuridu, bagi orang yang menghendaki. An yahdurul jumu'ata, bahwa menghadiri ia akan salat Jumat. Wal afdalu, dan yang lebih afdal. Ta'khiruhu, melambatkannya. Inda iradati, ketika hendak al-khuruji, keluar. Lissolati, untuk sembahyang. Nah, di antara mandi nang disunnatakan yaitu adalah mandi Jumat. Nah, ini yang paling afdal mandi. Ada nama madahakan wajib mandi Jumat itu jer. Ada madahakan, cuma nang apa ngarannya? Nang masyhurnya adalah afdal sunnah. Nah, itu tah. Waktunya apabila waktu mandi Jumat itu mulai subuh, tulu'il fajri itu terbit fajar sodik, ikam catat. Fajar sodik itu ya subuh. Jadi mulai subuh sampai apa tadi? Sampai tulak ke masjid teh ngarannya tah. Cuma nang abdolnya yaitu nang abdolnya nih lah ketika hendak tulak ke masjid. Nah, itu nang abdolnya. Tapi jam 9 pang boleh lah mandi Jumat lah, boleh ya. Habis sembahyang subuh boleh lah mandi Jumat, boleh aja. Nah, cuma nang abdolnya itu ketika hendak tulak ke masjid untuk berhias-hias supaya kawan dihiga jangan berbau. Nya terkadang kita mandi subuh, tulak ke masjid jam 11, antara subuh sampai jam 11 misalnya begawi mencangkul misalnya, atau memutiki sampah nih gotong royong santri, nah ya kalah bepaluhan, nah bebau, lalu tulak ke masjid, akhirnya karena di masjid bebau kena babang. Jadi nah abdulnya itu hendak tulak ke masjid, nah itu tah hanyar mandi. Anu pun jemun kita di perjalanan kayak apa, nyaman aja singgah di masjid, mandi di masjid. Ya kan biasanya di masjid itu ada aja tempat mandi tah, bahkan diandaki sabun, bahkan diandaki sampo biasanya. Ya terus. 2. Ghuslul idaini, mandi 2 hari raya. Wa yadkhulu waqtuhu. Nah, jadi mun kita nih lah hendak belayar misalnya, atau hendak kemana, ke Banjar, kayak misalnya hendak ke Banjar, bisa makanya bisa johor kena sampai di Banjar, anu nih di Banjar, johor tuh di Banjar kena kayak itu tah. Maka nomor 1 bisa ikam sebelum tolak mandi dulu, bisa sebelum tolak mandi, atau kena mandi di Banjar kau aja juga misalnya jam 12, jam setengah 11, jam 11 misalnya ya kalah. Nah lalu ikam masuk ke dalam kamar mandi dulu di masjid nah ada di Banjar kau aja juga. Nah itu nah afdolnya pulang dah. Terus Wa yadkhulu waqtuhu, dan masuk waktunya. Min muntasafil laili, dari tengah malam. Wa yakhruju waqtuhu, dan keluar waktunya. Bi ghurubis syamsi, dengan tenggelam matahari. Wa yusannul ghuslu lil yaumi,
dan disunatkan mandi untuk hari itu. La liman yuridu hudurus salati faqat, bukan untuk orang yang menghendaki ia akan menghadiri salat saja. Fayusannu, maka disunatkan ia mandi walau min haidin, sekalipun dari orang yang haid, au ghairi mumayyizin, atau orang yang tidak mumayyiz. Nah, jadi perbedaan perbedaan mandi Jumat lawan mandi hari raya. Nomor satu, amun mandi Jumat itu sunnatnya bagi orang nang hendak hadir aja. Babinian di rumah bang, sunat lah mandi Jumat lah. Kecuali babinian hendak sembahyang Jumat juga. Ya, tapi kada diwajibkan babinian. Yang diwajibkan tuh lelakian. Jadi mun babinian itu kada sunat mandi Jumatnya. Nah, adapun hari raya itu disunnatakan karena hari rayanya, bukan karena hendak sembahyangnya. Ada lagi lah, mandi hari raya disunnatakan karena hari rayanya, bukan karena sembahyangnya. Artinya apa? Orang nang kada hendak hadir sembahyang hari raya, orang nang hadir, orang nang di rumah aja, kananakan, babinian, bahkan babinian nang haid pulang, itu disunnatakan mandi hari raya. Kenapa? Karena mandi hari raya itu bukan karena hari rayanya, bukan karena sembahyangnya, tetapi karena hari rayanya. Adapun mandi hari Jumat bukan karena hari Jumatnya, tetapi karena hadir sembahyangnya, karena hadir Jumatnya. Nah, itu jelaslah perbedaan, saudara. Dan waktunya itu pulang, amun mandi hari raya itu waktunya aja mulai tengah malam. Jam 1 misalnya bulik betakbiran nih, Bapang langsung mandi hari raya jam 1, boleh. Nyata dah boleh mandi hari raya. Sampai jar tinggalan matahari. Oh, berarti mandi hari raya itu kita boleh aja berarti jam 2 siang. Jam 3, ya Allah, jam 4 siang, jam 5 siang. Boleh aja juga mandi hari raya, termasuk mandi hari raya juga. Tapi bilanya sudah tinggalan matahari. Nih, nah misalnya hari ini hari raya, yuk mahayal di kampung. Ya Allah, mahayal di kampung. Mahayal minta zakat ya. Minta zakat cil ya. Ini misalnya hari raya, maka ikam jam 2 nih lah, karena jam 2 siang boleh aja mandi hari raya masih. Jam 3, jam 4, jam 5 sampai tadi tinggalan matahari. Bilanya sudah tinggalan matahari, nah itu takalur sudah waktu mandi hari raya. Berarti itu ngarannya bila tinggalan matahari itu hari raya kalahin enggak? Hari berikutnya bila tinggalan matahari hari ini nih, tinggalan matahari itu bukan hari apa? Bukan hari Rabu aja, bukan hari Rabu lagi, tetapi hari apa? Kamis. Hari ini hari raya, tinggalan matahari, bukan hari raya lagi berarti ngarannya. Hari apa? Belum tentu, bisa juga hari hujan. Ya Allah, bisa juga. Mau hujan harinya. Terus. 3. Guslu ghuslil mayiti, mandi orang yang memandikan mayat. Walau kanal mayit. Allah Subhanahu wa taala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ij'alna min khawasil mahbubina laka bi khairin wa tuhabbibna ila sa'iri makhluqatika fi 'afiyatin dama ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.